Hehanilachchi tham tyo paigana le yokpia hitaka cha uyukpikta. Cha tham lila phinam yakalo. Kuna le la khol ya wichol kalkalo. Cha le thashi le ata wicha zok taku pi hahi. Pon wspomina cha. Takun kolekta. Takun lila ayupta na washtech. Wa thashi cha. O cheke anji. Na o loa. Aha. Na eta le la khol ya pi le ka khol. Aha. Aha, elei kanrinu pamielake. Ocha ei olowa es nukahiapi cha hei, ake ukahiapikte. Anechi uyuhu lakhotap cha iwa onkichapash. Ocha nishi hai olowa lei u bili, ni bili echapikte. Ona ni washakapikte. Ona ya taku waki phalo api hena. Ya wakhanthanka a ikhpe api hanta. Tokshai. Soleacha wo shilanji. Ognai yuna yenichingte. Ish ognash neashi yuna yenichingte. Oechet chai ishe onai. Ya yektabechi, na ishkiktakhpabechi. Ya wichothachi wajila ya. Echumse. Nkachimpicha echukumpikte. Hoye makiyayo, che makiyayo, hoye makiyayo, che makiyayo, hai. Taku eheko, iye chetuktelo, hoye makiyayo, yani piktelo, ai. Hoya, olowa ki hash nukahiap cha ake. Ata la loni maptechelacha. Ya, hoya, ulala oya kena. Ya, la khota oya te wichon. Ya, napchiuka ke ape. Ayunka wichoya ke ichima ti oshpa ya lila utapi. Ona ha akta tiwahe. Ihai. Lila utapi. Ya pichapish. Inka wichashi thachan kohel. Inka wiyan waechet. Na kensha. Na khoshkalaka, wi khoshkalaka. Ona hokshichela. Ole nankechchi yuha ulakhotapi. Ocha wowichala wa yuha piki he. Wakhanthanka cheunki api hanta. Taku nkoki hipi. Kita wowichala wi hape. Ocha i leon petuki ha, belihichi apo. Ona ha okichi apo. Ona ha echuchtikeli. Wichoye oji hapanta i la kholia wabliheli apo. Oecheto. Helielo. Oste. Le okichi abel. Okichi hapanta i. Ishnaku i le i hani watohansna i le thilehang ya, astakun hecho. Asnanchi le o ektali lo hankho. Le niu ha tak le han chi tak le ampe tu yohe la thosh le ugnaha la ka le okona ha le okona uhe. Nakto hun k'on ha pohena in le ho thosh le waphe thosh ampe tu thokahe heta ampe tu zapta he ha. Waphe el tuktel thamawam na takto khamukta. Ohe ana i eum ki na kawta. Ochale, ugnaha la ka le hini xti, ugnash yekta na takto khanukta thaintishta. Ugnash na wotesh nish niblam. Inahne, at inahne vitka cham inash niblam. Ka inahne watina. Agha, paji gwain. Na khawa pehe, ka hepesh niblam. Ohena nak kita thokchakta. Chugna thakar eto, thakar ena eto na, okshak sheto na ja stweniktish. Acha, he chala ha. Wewa ashnai, la khol ya wagalakina. La khol wichona, la khol yapi. Wableze wonspe ya kekilena. Washichwa isha onthawa. Wa aphe oganamchai. Ohena wana la khol wichonwe kta olota picha ata. Tuweka helo gana un. Yotanshi wana washilo hana wakamnata. Ohe i washi wa echano ki he manza shkan shkan shagalo khan ki heta ilanena. Ogna i manza shkan shkan topa samu kise wahe ha i yashkankte. Ohe i wa apre ki ni trash. Tuwe wa i lena kaju hechi hena wo echunki ha. I ya ogna kese yangte. Hona ha hecha wonspe ni chichiacha he un he wo washikilwa. Hona ha akeshi i takun eniche chahanta le ish i nizanishni. Ohe i okuje tibekta i mas apre na ish. I kae hani wo echunji wani akakte hanta i o apre on hel krapikte. Ohe i trokap, o apre on krapiki he i trokap. Ogna i maza shkan shkan o apre o khanko wikchemna yamni. Ekta apre na kinte. Ni chopik ya, o ishe ai o apre ogna. Hona ha, wa khenja ki ha, wichai khichapina. Iwa trok shuwe chagana kap, he na kuni. Ya. Wa apre ogna inke. Hacha ata i wi ya, wi na pching he chumpi. Ata, ata kili he. Wa he oni bloke tu he chunga asniki apantai. Le wa apre ki le el no he yuza cheshni. Ohe. Ohe cha iwe gala ka ke cham. He. Dahan wa apre ogna ka. Aha. Naka le taku yate he na kas kekti ya kekta. Yen. Aha. Hayet khon he naka. Taku nukte he na. Tsahanal tsos. Hani hetsum shina chacha. Wana le han hetsum ko. Wana le nakule le waya kilena i wana kanja lena le wonspe chuna. Chok thokata chankon jogni ya. Wana lena ableza na waka. Takomni le han le wichoni nes le o aye kilena. Takomni le swakamana pie. He, Hehelo khaek. Hechanush ni hata i otehikinkt. Hayet huna wayatin. Na okhalya na kinktes. Tukte chanko na hieng. Na ojanjan na kinktes ne. Tatu na. Cha hena ijas lo yakt. Hena taku cha el ya yakt na hech. Huk wiya wap na ish, huk wams pi chakam na ish, huk. Mat huk shuka hapa na ish. Na ish thash bili ye shunak e umani cha. Ye sha ashtena cheche. Shung yuhana ptei chahina. Ya, shung wat hodala akan chake. Ikpazo. Hello ganai, isha, wakam. Na leche ai, preshuta haka, tash motho, tash thatshanki chahwicha. Na thapshkalo mani. Na thapshkalo spei chake nako. Cha isha hello ganai, waigela mana. Na unkishi wayo elata. En fait, yo ila i stusde unkichesa. To ketukte na ish. Kalo ganakte unkeab na ish. Ogana woi wanke unkaga pashi yeche tushne hata ogana elaka i woi chun yutkhok chapikte. Ouais. Na le, na kui. Lehana kule wams pe chanku. Lena. Taku, lila taku ta. Tuwa yukchak. Na hena walakin. Na hena. Leni washte kta he, washte he, tokhesh ke akt. Ohe chuma waji hel washi hapiki waji hishni hata i, ohe han tak tokhanukta. Kuji na ish takun, tiata i, woi chahi waji, yoha hechi, ukteshnike hata ata. Ohel i, ye taku, ye chun hena khoi chanukte. Ohel i, htatu chata i, ogana i, yonik pikteshni. Hel ale hesate chata wot khay wa yukele, apeti yohel. Hey, wat, apeti yohel, fat. Aha. Tona muzaskat abusot ancha chamane tu. Ashele taku chela bla, le tros de nas trapshkat anes, elwanji taku we khakawa. Chasha, is ahe. Tuwa no wakat. Ne chela blas ale, ma na blas ntone. Nik khal wiya tuktel miniluza hekta. Het le waya wal washit. O le, hele waji wakhan jan yahaki he hel, tuktel waya wa. Aye khan hel apet wa ele, le wakhan jaki le waspe, ichakhe elsna, apet yela ye he eloshne hetsa. He cha toki he khan le waji, wa prend el, wanas wi trapi set. Wi trapi, wanas peke he elosh. Wa cha hel nakhne to waji he hiya. Cha he chashne, wi trapi, wanas pe chake he chashne. Wanas he waya pi, wanas pe chake he. Cha hel apet waji ata le wakhan ja tra he ona, apet waji ata ne chumshne ke na he cha el, ya. Ta komni tueka he chek che el, o ta, to ha wakhan ja wash chana ta tuwa he cha se hint. Hela wakhan ja mit khagne, apet waji ata wi trapi wanas peke le gnuni, he cha se wo ke se wo wa. Cha he cha apet yo hel, ta kon, yuha hipshna ta ta kon na hel. Inakhne, na ne akin na tuwa hel timi ek, na. Nas waya pi el, ne, truk chon timi ek, wa trek he, distant. He ishi uchacha ji hapicha. Na umas'apxe hapcha ata. Na waji thok thok mas'aicha kipxina ugna waji uki keinta. Hoya shi ugna uapxe waji migilon yaktacha wakaha mech wahi honikte honikte. Hoel uapxe waji hel niyeti manakinta. Yuha, yuha, wicha yuha taku ichanukta. Lenai, hani, le, wanspecha kiapi, ochankuwa, ashna, le han lila pati tampi. Hani hena, wanspecha ki hena, aicha, thawashi pecha, aich pecha pina, yeto kel hena, iye kinkta hechi. Hena yet hapi. Hoasht wapska, na ish wapi wa eta waya wapikte ki he, hi hani chiatan thukechum. Hona he han i wo wapi unspichichapi na ish wichoye. E api unspichichapi. He nas. E i takukchapi, yash. Watons na i wapxe ugna egna kapcha, hel ugna ya. Na hoya. I le i wi ya wapi. Ole, he han he hiu. Hona ha, he han, wana, wichokan hia khan la wota pikta. Oigalush tamanta, he han i ugna, oyate thok thok cha ni. Anu ang wichon lena, tosh ketu hechi, hena, i wogala kapna ishi. Takunsh na i hel woichun. Hona hel, i le, i takuku, i uthapi, le, i taki chakeso. Techmuga na ishi, hena i wanchanka. Kimimi la neshka kishke. Na i toketu hechi, wichoni thapi ki toketu hechi. Hona hi okogna i, watons na i, wapxe, okanko, akezapna, i yankabashna. Asnikyap, takun, kankalyap. Ho he chuma ata oyukpi. Oki. Ashle ata, takun specha kiakte ki hena ata, le han wa kacha ata. O specha ki han, toke lena, i chukte ki han, i atkhagli che anta ata taku kai. Palaza ta kya hanta hai, gununi. He, chalan, lehan tiktektel chi, le tumila le heta, taktok hanak te hena wanking te cha wananing te le ege. Naha. Hoya shan chi le wanspecha kile, na he chon ham cha, na ija takun i, ya, i to kel. Washtek te he le chankulu le, ugnai. Lehan hechas em kon, hechas em na. Les, watonas, tiktel, wichoyak, onkaka, ponkhale. Le wichoni kile, le changleshka, le mimela kile, le wonspe kile tuhuni hankeshni. Kap. Aha, hel le wichoni kile, taku awachane ki he, ugunas, thok chanjil ilan, uguni lan. Na, ugunas is eni ching. Aha, ugunas naku yonik shi. Ayas wachini thankan, aha. Tae chan hatan, thokata taku cha, chanakte he chanakte. Chamanas, wi api, cha, yami achingte. Nais na, as, ugana la, uganas, takun thokcha. Is, elina. Macha le wakhe ja net khokata ya taku ituhya mena, machintha kaktech. Hena ya tai. Watono ni tuktele wa ya pikich wiksi ki hai. Wagalula un phatapata. O hena hai, o ma. O jipsilia. Na hun khinshi. Le kimimi la thankia o ichun sponata. Ichun pasisa pi le chombaraskan ya. Iwan chin kapata. Ole na hechan ke hechun na ku i wo inge i yohapcha hena alupting. Oya, oya akt. Ke o ichun kapi. Che, hena ihani solesh. Ihani chanu cha solesh. Ake hechel. Chaile. Khoshon ji hishni hatan. O he wans pe ake ki ha. En fait, yamne che hishni hatan. Taku e chanu e wana yoekta yuzuna. Paona yeni e hatan. Akai. Toshke chanuk tai chi ilukchak. O ikchak khan kai kai. Ocha, tiata i, hukunat kuku, ocha kya kya shi. I tanto kakha mantai. Oki pichak tesh. Ocha le waya wa pina wa spichichi apikilena, i washi ichupik tacha un, hel wons pe ya ichupi. Ya, un spichichi api. Hona ha, le makha kan wichoni kile, tokel, iniwashtek ta echi he chai. Tiwa ene thaki o iniwashtimna ha. Le wichoti wa elia un kilel. Yuhaptala, toshke chana punkha. Yuhatan ya unkte ki he chai. Eshna kuapi. Ke chami. Ochai. Lila taku otai woi hake eshna. Le heno un kable sapiashi. La khol chokhan kilena ichi chahi un ya pichai. Watanshna lila woi ma ka ota. Na woi hake. Ni hani ptente. O heche wichala khota ke chame. Le wo e chua, i hani thankashla e chiampiki ha, i chumshni. Ash le chala chawana, hena toshke chunkumpin kha, ukiwashtepina, uyula khotapina, hechena, wo e chala, ena wo e chua, un hapcha, ena yuha tan uyampikte, na tueka, le na uspektacha. Oyunkha, tukteta ha, wapi, etan wans pichichapi na ha, le wiya wapi kile taku e chahe chunki na ha, le oya ke wan tukteta ha chahe, taku e, ena sole apikta chi, na ish, le wama khashkan wan kapikte kile, taku e chumpikta chi. Le na, tenke lun kabile zapishin seche. Na ish, nkabile zapash, washi wanicha soli yampicha, tokel, chunkumpikta chi. Waya wakatia, ngolushtan pashi, washi wanichinkta chi, na no tia che chunku ham hesche. Le, na kuhi yofti lawe hata, le, thosh le, wana le na waganilani na ha, wana waspin chichena, wana washi akle. Wahel na ko, le na nigalushta ha ash, wash majili lanik te he tuwe cha, oha e ha pilani. Hohel nakun chale oyat. Hohel wana le wiyana wichash aya le kahina. Onig taku nikpazok, tish oniglak. Le, nos le kiliya la, tish na kesh, ya hena le hanyake. Takumen. Cha, le han lila taku thok, lila taku ota, ognilan. Ya, oniglaki na tua uk, chota uktaya una ha. Gwanas chanu peshni wat keshni yang, yang na is, na le na taku kwe chanu na is. Ha. Wichaki zeshni yang na, wo phe kak zeshni. Wash no jiat. Ha. Chai le yani le na iwogla kapi na cheche. Ha. Yuka ata otho ka ekta wichasha wa, wichasha akantu wa yapi. Hole makhakan hiu ha. Wonspe na ha. Taku wableze na wokahnihe. Na iapi kilena. Ya. Tiwahe wanjiu hana. Khaichu yukhina, chincha yukhina. Ya lena. Toha. Lakho wichon ugna hena hiu hechi. Na lehan hechi na hena wo ichalaki suta galus mani pi hechi. Hoye. Ha. Hena i, ya wa shisha kele indigenous ways. Hocha lehan tuewa wichasha kantu hechacha. Titaku ye, na ha, taku wonspe wableze na lenati ha, gluha hina jihata, na ha, washi wonspe, ichu oki wonspe yuha hata, wichasha kile, taku kash ikipi okihi. Yotanshi lakholi na oshichi na ognana koi spali hanta. Na ishi siha, siha skawagala koki hanta. Ha. Oe. Olena, eshna, ivelukchanashna, lakhota cha lena wonspeki ha, el wowikcha. I thapiki ha, ai khakinkti a yechecha. Cha, abeleza bekta, toni lakhota kichi, wo api etan wonspichi chapshin. Ya, wo abwakhan he hiucha hetan wonspichi chapwaton. Hona keshi, wana le woki wa, wazia ha el yankeki he, ho he ishi an wapi wa un iyanke hena. Na wophe un iyanke. Cha takumni walakt. Takun walakt. Hona maza skawa wana thathanka kile, wanichacha, maza ska kile wana solenk te toshke wochon hechi. Ole na yuha tachaska. Nkoki hipkechami. Lakhota per. Na ishe tuwe wan lena yukchana ha, nkoki hipshni kechin seche. Hacha le waya galushtan pikapi. Na ish eki honi pikapi. Hona isam yapik tacha wana wo iglon yana ha, wichayi oni hapi na ha, el wo hie kahapi. Na wo api kikchupi. Holena, toha wo ashi wanji, Na ish waya wa katia ninkte hanta wa pikile na nichila. Na ish akichita ninkte hanta hena ko nichila. Bueno. Ochale. He wonspe wa ochanku wa ienki ki he toshke sh'agya wichala kota ki le gulwicha khapikta hechi. Hena tohani woyukchanki ha omnichi eliushni. Le waya ithacha omnichi yuhapi. Le na ogna oko yohila le na wotoshke wochunkte ki le na iwogala kaper. Tohani toshke wichala, sh'agya wichala kota na. Ya hena ophashni. Na wakhenja ki le na toshke wa uspichi chapi hechi. Hena iwogala kapshni. Lechia thosh washichu waya wa toshke ianka cha he cha, le ha waya ya Lakota el umpikta cha. Ho he wochunki ha hel aihpe cha kese ish wichoi o yewash na toshke Lakota ya ke. Hocha he, hena cha woyukcha. Na, le ha, le wakhenji kithapi ki le na, le wayuphika iwichai thapi ki el nok panyana. Takoye che cha hechi. Na le wapi wa iwichai thapi ki le wowin khen ke ki le na. Tukteni Lakota wa taku solina, taku akiphana, taku wankena, taku wochun hena tohani eliankishni. Ohe. Hona ha atakhtich le iwichai thapi ki le tohani wapska iwichai thapi ki le tohani o una o ayon ki thapel e chunkumshin. Ogna hecha yachuna ha waluphi ke seche ashi. Chi tuk lakho chokhan le na sole ashni hanta i tokhashni ne chan. Kechami. Hani wawi api ha hechun konveshna. Watukte ha le wapska ki le mimela chikchik ala zapta ata, tona ata wowin re aikha kacha. He tukte re ayopte asale cha ata yakazo ne kuta kyan. Na kya ichun akapincha tute achincham. Le wata watha. Hani wichasha wo asa. Hani wapi warna ke hena wa baka han kahel tukte. Hesh le tas takche ha, hani owaya tokiske le thosh Lakota le woyukch. Hechi woglak. Le woapi, le hena le han thosh. Yele, gones le Lakota owaya ke le nena, ho le washicho al hene chatoki. Woglak. Ichi wa. Ichi wa, ken khai, le washicho ke le na, khanja ke le na, wi yohila, woapi maji yawap. Hona ha, le na, le Lakota waya lecha le hechum he. Na hechum shnike. Le na gonas takon ji un hechum shnik he. Tohanta ke ha le unkupi ke le wana, wani te upai re tona ata unkupi. Upai re yameni, gonas ithin takuk te kahech na he hanta. Шупай гъе нуссам, и шупай гъе ямни вай хачунг. Хонна ха. Яни леш ле ние. Тухаш ли ивонгалак. Яни ле и вапи благ хенел туекеш ява уки чуменаш ин хеха ле яхина и тхош и мужи чажаблак тинг те гунашунгана ле яни хена фани бук ап. Вапи вей хака ап. Цицислала. Чагана гунаш кашпапи гунаш викчемна хела яна. Яни. Чагана ле и топи чани чипажна вугалака вакте. Ток хела хуя ниш вашича. Кчичут. Охина важи охинг, те ма кошна скаме охина охинг. На охина ла кошна на охина вичака сота. Хой, хечасе. Хой, на. Хой, чагала. Хой, чахечас, кухам хе он, хе он ганаш ин ле. Хо хе чухан на куле овая киле на. Лехан лила ле тагни хел лакхота. Лакхота жи ванс пе огна уча хел вуюк чан тхале не уш. Хел на ку хел я. Хена на ку ле ю хекта шу чайзан. Иш на ку хекта ви чайзеш наш. Чумшнен чале на. На ле чаша ле чи ви вая ва ши чи вая чи вуюк чан чале на кагинкте. Ле и чай тхамен. Оца эхецас и вогалакина, туха, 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 эл ленат хокчакта. Эш ле ова киле ване ту кчемна хе ова. Хече ту, хечакхе. На эл этуа пикта ечеча. На хе ун ваунс пе кичичапи, на кхасу ун хапи, на овапи ун хапи. Ха, вопхе вая кеки хе, хел лакхота пикиле на ики пипишни ваке ча, хе ун хечача. О хе вопхе кеча и тхокча панта. Вана огна лакхота ки ха. Вана вая киле на ингу кичиапи на ха. Тошке вонс пе киле на вакхенжа ки ха. Этан ваблез на вокахнихе на ха. Войчу иенкинг тахечи. Лена огна о апхе киле и кима хел о айопте а такун и чаху кисече. На этан вакхенжа киле на ле вонс пе тобиан ке киле на и ваште пикте. На о хе на кун манза скаван токе тукте ки хе лакхота ки эл и вовик чан кахапшни. Ача какя и ви напхе чиатан, хе чиа и тошкеле на манза скаки, ви опхе акта хечи, на иш войлаги апикта хечи, ле на кхо ован кача. Хе ун хечеча. Ача тхоши, огна лехан вичое ваниче, лакхол вичое ваниче, million акиле. Million dollars. Манза ска million акиле ваниче. Вана чи, вана хе вичача же ванжи хел, иш лакхол вичое ванжи million акиле унку панта. Вай, ха. Лакхол вовик чан хе токаханкте. Чи ле манза ска кхокто панже хе локи хони. О хе таку кисолуяпи. О аш вана туа кхокто панже хе хан тамачагна манза ска чей вогалаке. Ача ле вана million акиле лакхол вичача жужи укага панта. О хе вана манза ска киле и уяште пина, вана эл охун кинашпи. Аше чи манза ска киле ан ун таку ке на хомди. Аш войчала ун хапи ки чиата ха. Тошке во вашичу тха войчун киле на ия тела и ваште пикте. На, туктеле на манза ска ки патаегна капи. На лакхота ки хечумш. Toshke chumpu khan oyate ki ha yu ha iwashte pikta heche. He, he. Na toni tagni patamsh. Ochele nos washichu na Lakota iyo ta kapi na ha le mazus kagle iwagala kam ya kini chabesh. Oe. Takum ni le togna ya pi he, le taku yuhab hena ta awanka. Wota hena kash. Galawap. Galawap. Anaha, omani hena kash. Wigli tono kash tam hena galawap. Anaha, hena le etaka takache. He chas thus le wawa ha cha tuhuni chamush. Wigli wa kash tam ta. Chemna nume chokash tiyo no kajin, he tagni hel a chamush. At ayi soliwa. Hana, waitam khunkhum hanta na kan taku khunkhum sane cha. Kal wa khunjas na kal thawan ji wachin. Lelo manas khaspa le taku yatskam, taku. Naha, taku kichuk sane cha ata le akshuam ni naha. Yarwina khelo fire dona ta kaju. Na le niye hechum hanta timiya na wenchala hanta taku hechum. Na kule asampi yatskam hena kash. Taku kash. Na wota hena naku. Hena naku. Taku kash. Acha le patam em he. Taku hechum. Ha. Ena chi awakakh nexeshn. Le hala na emije chamus, wacha nasna ubulu khlopi. Ka okise manaya abaleka. Aha. Cha, wana, toha ihuni hanta oi wachna. Le bulu maza, le menikhula iwachna, ayan, yohai. Iska iktabale. Maza ska yash kata bo ta yabale. Chile han le ye le khasu ye hakt. Taku kash khasu he. Tagni maza ska se champi togna kash. Cha tak cha tak punu khet khon na he chunna he tukte wegna. Tona isa tamen. Nganas na ko tukte mo jun ko ko khan le taku iso tegna ta kal. Wotaps, wote thab he, oaigna gap. Taku na ku le, le mazuska patampi na ishi, ma le woka sote ki le yuchona la pikte anta, wo tona waichashipi, wicha juichuble na ta egna kapi na, wayan kapi. Na toshke chumpu khan le woka sote ki le yuchona la pikta hechi. Ocha he, tuwa khansu yuha hechi. Ole na iwanchaka. Ona tukte wanji wayupika hechi. Na wanji wayupika oki ya shi, ogna oki apanta. Ole na ta iwa yukchampi na le wicha chaje ki le na wicha ungteshnik api. Ona wicha chaje le wicha kakhnikh api ki le na walake hanta iwa Lakota pikte. Cha. Hohel ni Lakota cha le na kushet khwa chani hanta yopkhni amte. Le na le chumse unki ukchampi na le logna le na waya ki le na ishtaku cha chumechi le na iwashte pikta cha un echun kumpu. Echi wana mazuska wanil aloya. To hantan ki me able zekta mazuska niche. He, na ko he thosh wa wanji ni thachanta, takom ni ani gala, ni chaje ke. Ocha na ko mazuska yu khash, takom ni he hikte, le no icha, tukte icha na he hikte, taku ku patang te lo. Ku kak so ni. Ocha le na, wen chala ka na, wanji wana. Wanash yahokh oicha kaksit. Betu yamni kashna ta, he, leche ya. Chas lesh wapkho gana han kum he wan kakt. Nikuchi he na le han na, le wos wa wuna ekta han kak. Na le shwa kanja wan chanke, o bons pe chakesh. Le oyanke wa yo timam ki he, ato kanja ki le no ti achen yo timam. O he na ko leche. Komush ne ashkampelo. Nan wa he han ki hone. Le wana, le han chi, la khota ki, le han, hane, hekta ke wani tu ton nak chaka he chena. He ha, le wos ko katia chono la. Na le han e wana ota. Sa le han ish, wana ganash thokata ke le pata ya na, le na chungta, chacha. Wa khan ja na ni jas la ya. Cha, wana le ak, wa ko ak ko zapti hunki. Cha, ek te jistene to na na ka na lila pilaw ya. O na ha, tek tek te chanko na wigin ya, ya bla ha. No ganash le han, mini luza han ta ke la na ha, cha le, ta ke so ha, flea market ya. Lila he ta, ta, sicha la wi op khapshke tek tek. Cha, taumani po, inakh ni toksa otak, ta ku otak na wi op khap. Na ta ku washteshte ka op khap khan chin ta, hi, ani lakhchi ekta ne kela. Cha, ya. Mazas kashka shaka wala, hani ekta yong. Wala le ya, ta ku ka sota. Ekta inu ke han ta, cha. Hi, ani lakhchi ekta. Kaini pata, i kophesh ne ta, khaba je ya chun. Sita kun je ti leon. Cha mish ya. Tona na gupta na kavinia wo pile chicha pina, ya na kun le, tiopa yu khan ki le, tkhame, wo pila wake. Hona ha, ya, makhasi tom ne tona la khoti api echi, hena na hachchi. Ya, la kholia, wichon ya kile ayabele zapina ha, wo ichala, shage aglu hamani pelo. Na kala he ashna la khoti apcha na chikhun pelo. Ocha i, wo pila chichi apelo. Ocha le wana, ya, olon hunka hi apina ha. Oya chetikte. Ona, toksha ake nkupiktelo. Ocha i, olon he wana, ye hantuelo.